Helo Franwen, Elgan Rhys yma, ac o'n i'n clywed bod chi'n codi arian, ac o'n i jyst eisiau rhannu, mae gweithio a treulio amser efo pobl ifanc Franwen wastad yn adfer fy ffydd i mewn dynoliaeth, a wastad yn neud i fi deimlo'n obeithiol a'n gyffrous am y dyfodol. A mae Franwen i fi yn le sy'n llawn breuddwydion. Mae'n ofod i freuddwydio, a'n ofod sy'n annog gwthio am y freuddwyd yno, gyda llwyth o freuddwydion amrywiaeth o bobl eraill, mwyn dyfodol cynhwysol gwell a thecach i bawb.